Selamat sore lako kita mintu' massola nasang. Apa dolo iomi to, kikua tabe' lako torroan Bapak Pastor, tabe' lako torroan to parengnge', tabe' lako torroan kipoambe'na kipoindo'na, sia tabe' lako kita mintu' massola nasang, tu rampo tongkon lan te makaraeng totemo, kikua tatontongpa rapa', tasita'tan misa' sola misa', denno upa', na iate ibadah la taparanduk te lan makaraeng totemo, la mendadi misa' tete, napotete inde dao ambe', la male sitiro lindo Puang to tumampana. Nah, untuk mempersingkat waktu, kami langsung serahkan kepada Bapak Pengantar untuk memimpin kita dalam ibadah. Puji Puang Matua, O Puang Mamase, lembaran nomor 1, sulo lalan 239. Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga Allah yang telah membangkitkan Yesus dari alam maut melimpahkan penghiburan iman kepada kita sekalian, sekarang dan selama-lamanya. Lako tomatuangku siulu' sola nasang lan sanga pa'kaboro'na Puang Matua, la'bi lako keluarga, tu napebattang lembang te diona. La tontong sabbara', tontong la untingayo te diona a'gan tu dadi lan te keluarga, tulangan dirunduna muro. Tatukku diona Puang Matua, tapalakuanni pa'tutuan, la'biraka pamalaku tanda kadipagarrisan kasalan, dennopa na mintu'na kamaliluan-kamaliluanna, selama ussalongi kakuli'na padang, selama sipotena penaanna, anna ullendu'i tanda kadipagarrisan kasalan, iatu diona bombo mendeatanna situru' kapatongananta, ma'din tuo diolona Puang Matua, anna mendadi to massambayang, massambayangna keluarga, anak kampona, sia mintu' keluarga, tu mangka unnala katanan, la'biraka na to massambayangna tondok. Jadi Puang Matua, tapada-pada umpassambayanganni tu passambayangan pengkatobaran. O Puang, sumpu mamase, kupenassanni tu mintu'na kasalangku, belanna sipatuna' mipakalio-lio, onno pole'pi, belanna mangka manggunaikomi tu sumpu mamase lako kaleku. Kukabiki tu mintu'na kasalangku, nakurampi sola pa'tunduammi, la umpemalai gau'ku, sia tang la umpengkai tu parentami, o Puang, kamaseina sia pakasalan. Dennopa na Puang. Ta massambayang. Puang Matua, Puang to tumampaki lan bambana suruga, la'bi keluarga, pa'rapuan anak kampo, la urrangikan kada pa'pakananna lan mai sura' madatummi. Tu ma'din la mendadi pempean manda'ki massola nasang. La'biraka la mendadi pa'pakananna lako keluarga pa'rapuan anak kampo. Bungka'i tu diona mata kapatonganangki, o Puang, dennopa na iatu diona kadammi ma'din tontong la kipia manda' massola nasang lan lu allo-allo katuoangki. Belanna Puangki Puang Yesu tu tuo ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sia lakona. Amin. Semoga Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Inilah Injil Yesus Kristus menurut Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini? Jawab Marta, "Ya Tuhan, aku percaya bahwa Engkaulah Mesias, Anak Allah, Dia yang akan datang ke dalam dunia." Demikianlah Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Tomatuangku siulu' sola nasang lan sanga pa'kaboro'na Puang Matua, marorrongan maleso ke diona kadanna Puang Matua, tu la mendadi misa' pa'pakananna lako kita keluarga Tuhanta torro tolino, inang pissan attu anna la untampakki kamatean korona Puang Matua. Denno upa' nadadi to. Amin. Kali sujona 12 kada kata Allah Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, Tuhan yang Tunggal Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, dilahirkan oleh Perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat dan dimakamkan. Yang turun ke tempat kematian. Pada hari ketiga Ia bangkit dari antara orang mati. Dari situ akan datang mengadili orang hidup dan mati. Tu Puang puessa mintu' allo katuoangki sara' pengkarangangki. Matua kaboroi Paulus Ne' Ambo'. Tu misangaganna tu diona katuoanna. Kamatean alami te diona tomatuangki. Apa kisadari kami torro tolino kumua, selamakan ussalongi te mai kuli'na padang na balinna le'to barra'na la'bi raka na to ma'passambayanganki. Dipassambayang duka anak kampung balinna mintu' keluarga. Tontong komi soronganni kasanginang, sia tontong sabbara' untingayoi te diona a'gan urrampoi te diona. Lan duka te makarento totemo, o Puang, tontong kisorong mattolo mala'bi'mi. Belanna lan te pirang-pirang allo, o Puang, kamatean tanda pa'pakaboro' unnangga'i te mai rara matamba. Aku, o Puang, tarimai tu passambayangan. Kiranuan tu arrang Penaa Masallo'mi lako te mai keluarga, panitia, tu umpana'ta'i te sara' iate. Denno upa' nama'din arrang Penaa Masallo'mi tontong la mengkarang lan lu kalena massola nasang. Naningkai melo belanna pa'tunduammi. Puang Puang Yesu, tu tuo ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong salakona. Amin. Mintu'na sussa pa'di' tu tatingayo. Maikomi tapasanglemo tapungmi ullendu'i passambayangan pura nadarangki' Puang Yesu, iamotu doa Bapa Kami, tamalakku lako Indo' Santa Maria, denno upa' napassambayangki' massola nasang, anna iate diona sara' katongkonan tontong ma'lingka maruru'. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Kita sama-sama mendoakan tiga kali doa Salam Maria. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Pada Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Lembaran nomor 5, Sura' Lalan 241. Marilah kita berdoa. Allah Bapa yang Maha Kuasa, sumber dan tujuan hidup kami, pada kesempatan ini kami berkumpul mendoakan orang tua kami, Paulus Meambo, yang telah Engkau panggil dari tengah-tengah kami semua. Kami mohon anugerahilah keselamatan kekal baginya, bersihkanlah dari segala dosanya, agar kelak berbahagia bersama para kudus-Mu di dalam kemuliaan surga, dan menjadi pendoa bagi kami semua yang masih berziarah di dunia ini. Berkatilah kami segenap keluarga yang sedang berduka. Semoga Engkau menugerahkan kepada kami penghiburan dan kekuatan agar dapat menjalani kehidupan kami ke depan dengan baik. Dan berkatilah kami semua dalam seluruh rencana penguburan orang tua kami ini. Semoga semuanya dapat berjalan dengan baik pula. Allah Bapa yang Maha Kuasa, berkatilah kami semua yang hadir dalam ibadat ini. Semoga kami semua senantiasa memperoleh rahmat-Mu, agar senantiasa tabah dan teguh dalam menjalani kehidupan kami selanjutnya. Inilah doa yang kami sampaikan kepada-Mu dengan pengantaran Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Marilah kita siapkan hati kita, kita memohon berkat Tuhan. Tuhan bersamamu. Dan bersamamu. Semoga orang tua kita, Paulus Meambo, dianugerahi keselamatan kekal, dan semoga kita semua senantiasa dilindungi, dibimbing, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Dadi rampo randanna mandete tu diona kapenombanta, apa tontong kipopellambira lako kita sola nasang, kumua iate diona lau'na kapenombanta ra disala, cuma kita mempersingkat waktu. Jadi, biasa te mai masasaiki' ma'ibadah, belanna buda te mai koor, buda te mai acara-acara pa, ulelean-ulelean dipekalandoi, tapi totemo sattu bersama dipekonde, belanna situasi. Jadi, mai pada moto, salianan dio mai kamatean kikua, kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang, la'bi lako Bapak Pastor, kurre sumanga' Pastor, tu diona berkat, tu napararampo Bapak Pastor, pada moto kurre sumanga'. Iya. Jadi iamoto tu ibadah penghiburan, tu napanata Bapak Pengantar, na dikua io mai pengurus gereja, salian io mai kamatean, dikua kurre sumanga', na Puang tontong umpassakkeki' mintu' massola nasang. Na sitarru'na, dipalako lako keluarga, saba' den tu tanda kasiturusanna io mai kombongan, ba'tu dikua pa'uai mata, na diparampo lako keluarga, tu la mewakili narampo pa inde. Jadi sebelum disorong dikua tae' na issinna lan tu la tatiro, pasusi moto, kumua apa tu narasakan keluarga, turu' duka narasakan io mai da'dua stasi atau mintu' umat, nda stasi Borong, na stasi Tumpang Datu. Iyo, jadi iamoto tu penyerahan pa'uai mata io mai stasi Tumpang Datu, na stasi Borong. Io mai gereja, susito rencana sebelumnya, kumua misa requiem dipogau' ke tanggal 16, jam 9, da gereja stasi Tumpang Datu, tapi nanti kita informasikan lebih lanjut, siapa tahu ke denni perubahan. Iya, jadi iamoto tu informasi io mai gereja. Na sitarru'na, dikua salama' makaren, pada moto, kurre sumanga' salian dio mai kamatean. Doloi mai la umparampona' sangbuku, duang buku kada. Dolo mai to la mekatabe'na' lako Ya, kutole, kukua, dolo la umparampona' sangbuku, dua buku kada lako kita sola nasang. Kukua la mekatabe'na' lako to parengnge', sia lako ambe' tondok, sia lako to ma'parenta, la'biraka lako kita sola nasang. Ia umbai tang sianu la umpokadai te kada iate sibali siapa tu kakangku, apa konna tae' dibutu, jadi aku bangmo undoloan. Nakua mani kakangku sola nasangi, kukua unnamu doloi bangna'. Jadi kikua lako kami io mai keluarga, tanniara tu iona kamateanna kikurre sumanga' te tomatuangki. Tapi kikua pa'bo'yo-bo'yo ta sola nasangki. Mulai io mai masaki'na tu tomatuangki, sae lako pa'dena angin bandang di pudukna. Tontong bang kirasakan tu mamaseta sia pa'misanta sola nasangki, la'bi lako keluarga. Naurunganni sepakatobaki untuk garagai inan, terlibat nasang mamentu keluarga sia tondok, ambe' tondok, to parengnge' sia to ma'parenta. Jadi mentu'na to kikurre sumanga' allasang langngan lako kita sola nasang. Tanniara anna iona kamateangki ma'kurre sumanga', tapi iona pa'tolongammi, la iona tenaga, la iona materi, mentu'na to kikurre sumanga' nasang. Jadi umbai tang la malambe' duka tu kupokada, tapi io susimo to tang palambi'pa. Jadi la kutampaki bangmo kukua, o iatu silanjutna pateko, tontong bangki palaku lako kita sola nasang, andi anta mengkataka ba'tu mengkaboyo, la'bi-la'bi lako to ma'parentata tu maleki riu-riu. Belanna situasi. Jadi, bela kikua bangmo tang la kipasalianna rinding mentu'ki sola nasang. Tae' tu kilaenan, kikua kukurre sumanga' tu mentu'na. Pangarondong, apa, sikasisolammi lako kami. Jadi umbai kukua, io padamo to kurre sumanga', sangarianna kian untingoi batang rabukna te tomatuangki. Jadi kutole pa kurre sumanga'. Massambayang. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Puang Matua, Ambe' mamase lan suruga, attu totemo Puang kitole tukku dio tingayo mala'bi'mi, la iparaka mangkakan ben attu kini umpassambayanganni inde nene' inde ambe' kipakaboro'. Na totemo Puang, sementara tena keluarga la umpasadiangkan tu la napattunna batang kaleki, denno upa' naullendu'i kande sia uai iato. Ullendu'i Puangki Puang Yesu, tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Biasa nipu ta. Singkat ina. Noka tu tondok. Noka tu toko ada' lan persingkat. Ya, apa na ko laka salami kia tu. Dari mana kau? Dari mana te? Nah. Iya. Kayak misalnya pisang lari, ya, Mai. Tua tak kena? Eh? Berarti, anggaplah bisa juga seperti itu. Tetap kami himbau bahwa untuk penerimaan tamu, iyo la tatiro bangmo iatu kapasitas lantang karampoan. Kapasitas lantang karampoan maksimal 40 orang. Iyo, maksimal 40 orang. Jadi, ianna ganna'mo 40 tau mentama, ko tatilelemo lako lantang peta. 20 to muane, 20 to baine. Den siamo tanda silang lalu, artinya tae' naokoi to ke denni silang dio. Tasitondamora mentama, da' na terjadi kerumunan. Tasitondamora mentama. Jadi buka ibu PKK da ko to. Iatu rombongan la mentama jong mai, iamotu rombonganna sia Ne' Ika, Inde Bokko, Balik, Nene' Ota, Tambunan. Sudah ada tempat cuci tangan. Ada tempat cuci tangan. Silakan cuci tangan, silakan pakai. Iya, tabe' rokko te alla'na panda dibolong, siman rokko te passirian bamba to rammang. Kumua ko pira-pira te pa'rapuan kikambio santung, kumua ko la lendu' rokko te palesunna katongkonan. Apa ko belanna torro manda' masuleng karara'na. Bintin moriwan mala'bi'na tongkon maindun lan lu pantan-pantan tananan lantang. Nakikua tabe' ta patanan rampa' talinga duanta, tapalidan suling seokata, kikambio santung pe te sangarara'ta. Iamotu katongkonan kamarintinanna sia Nene' Ika. Rombonganna sia Nene' Ika, Inde Bokko tu rampo ma'rendenan tedong tongkon ma'tokonan laki tu'tun kaboro' lako to balu, tu marassan mula lantangna to balu, katongkonan kamarintinanna sia Nene' Rangga. Nene' Rangga Kalimbuang, tu rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan tu'tun ma'tangkian suru', tu marassanmo inde inanna moro' misa', katongkonan kamarintinanna Nene' Guntur. Sia Nene' Guntur tu manete, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Ekki, tu marassanmo lan lantang 21, 24. Katongkonan kamarintinanna Nene' Otta, sia Nene' Otta Tambunan, tu rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru', tu marassanmo inde inanna moro' misa', katongkonan kamarintinanna sia Nene' Palen. Nene' Palen Dame Balik, tu rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako biri' sola adinna, tu marassanmo lan lantang 30, 31. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nene' Serli. Sia Nene' Serli Balik tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako biri' sola adinna, tu manda'mo lan lantang nomoro 30, 31. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Roki. Sia bapa'na Roki jomai Timika rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Papa Felicia. Papa Felicia jomai Timika rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Papa Ritma, katongkonan kamarintinanna Mama Reli. Sia Mama Reli jomai Wandula rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Mama Ami. Mama Ami jomai Wandula rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Reni. Sangsiturusan sangtiangkaranna Reni jomai Wandula, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Pong Elti. Sia Pong Elti Damai Balik rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Ritma, Mama Erlin, sangsiturusan sangtiangkaranna sia Mama Erlin Damai Bokko, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Nene' Lia. Sia Nene' Lia Debo rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Nene' Kalebu. Sia Nene' Kalebu Sarira, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Mama Ara. Mamana Ara, damai balik rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Nene' Nober. Sia Nene' Nober balik rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Papa Delon. Sia Papa Delon Timika rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa' Ritma, katongkonan kamarintinanna Mama Ike. Sia Mamana Ike sia Mama Ike Teuri rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Ritma, katongkonan kamarintinanna Dea. Dea dio mai Timika rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Agung. Agung ba'tu Tian. Yahukimo Papua rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Ritma, katongkonan kamarintinanna Papa Bebi. Sia bapa'na Bebi Uandula rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Nene' Anggi. Sia Nene' Anggi balik rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Pong Sulo. Keluarga almarhum Pong Sulo Makassar rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Ritma, katongkonan kamarintinanna Papa Natus. Sia Papa Natus Bokko rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Nene' Kevin. Sia Nene' Kevin Bokko rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Nene' Sere. Sia Nene' Sere Bokko rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Ritma, katongkonan kamarintinanna Mama Arung. Sia Mamana Arung balik rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Guka. Sanga siturusan sanga tiangkaranna Guka lo' mai Debo rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Ritma, katongkonan kamarintinanna Nene' Rengke. Sia Nene' Rengke dao mai Mengkepe rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Papa Prili. Sia bapa'na Prili dio mai Timika rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Ritma, katongkonan kamarintinanna Papa Unyil. Sia bapa'na Unyil Bebo rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Pong Jeni. Pong Jeni dio mai Malangke rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Nene' Epi. Sia Nene' Epi dio mai Malangke rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Papa Noel. Sia bapa'na Noel ba'tu Hendrik Tolemo rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna sia Nene' Sila. Sia Nene' Sila Bebo rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Yosep. Yosep Bebo rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Papa Irfan. Sia Papa Irfan Pomala rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Mama Arjun. Sia Mama Arjun Yahukimo Papua rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Ritma, katongkonan kamarintinanna Nene' Dison. Nene' Dison lo' mai Bebo rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, katongkonan kamarintinanna Papa Dison. Sia Papa Dison lo' mai Bebo rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma, mintu'na to lan nasang molantang 25, 29. Siterru'na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Pani. Sanga siturusan sanga tiangkaranna sia Nene' Pani Durian Lampio, rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulawan di buku tang sederan tu'tun ma'tangkian suru', tu marassanmo inde inan nomoro misa'. Iyo, dipakalolo, dipokadanni na Nene' Sere, pasitonganna Sere. Sanga siturusan sanga tiangkaranna Sere inde Bokko, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Ritma. Siterru'na katongkonan kamarintinanna Papa Ishak. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Ishak Rantepao, rampo metanda mali', ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki tu'tun kaboro' lako Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Windi. Sia Mama Windi jomai Palu, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Mama Cika. Sia Mama Cika Kendari, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Papa Lili. Papa Lili Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna sia Bapa'na Palen. Bapa'na Palen Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Mama Bio. Sia Mama'na Bio jomai Makassar, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Windi. Windi Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Mama Alpin. Sia Mama'na Alpin jomai Makassar, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Papa'na Oeng. Sia Papa Oeng Makassar, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Papa Ape. Sia Bapa'na Ape Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Nene' Rio. Nene' Rio Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Mama Seo. Mama Seo Tutumbang, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Papa Joni. Sia Bapa'na Joni Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Mama Mis. Mama Mis Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Nene' Arwan. Sia Nene' Arwan Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Mama Awe. Mama Awe Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Agu. Keluarga almarhum Nene' Agu Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Eki sola adinna. Katongkonan kamarintinanna Nene' Sela. Sia Nene' Sela Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Nene' Resa. Nene' Resa Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Nene' Citra. Nene' Citra Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Mama Layuk. Sia Mama'na Layuk Kondoran, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Papa Virga. Sia Papa Virga Tokesan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna Mama Wandi. Mama Wandi Leatung, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa'na Eki. Mintu'na to, lan nasang lantang 21 sae lako 24. Dipaturan-turan te rara makambang. Mentu ba'bak dio mai ba'bana lembang, dio mai pentutuan lipu. Paka natontong mengkara'pa pantaranakna. A'ri' bosi'na tondok kalindo bulanan. Paka namelindo tampa rabana. Keterang jarak bulawanna tongkonan Kambira. Turu-turu to mama' dao te tangngana sondong, ro're to deaga dao te tiku tambenna mananga banua. Sia Bapa' Andi Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa'na Eki. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Bena. Keluarga Nene' Bena Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Eki. Katongkonan kamarintinanna Papa Yuna. Sia Papa Yuna Kambira Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa'na Eki. Mintu'na to marassan usuleng karara'na, binting riwan mala'bi'na dio alang letter D, lantang 21, 24. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Sario. Sario dao mai Tokesan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa'na Ritma, tu marassan mola lantang 25, 29. Tana kalua', umako denna tupa. Na, popamuntu tampu kusibatang di kami, Pak, bolaki raka di guru tama sola nasang daripada kada sambuku sama pati pangulelean, sama saya, Bapak Kepala Lembang. tinde tumbang batu. Sehubungan dengan la kipokadanna, na tole bangmo Bapak protokol minaa, pemandu acara, kumua tatontong perhatikan te mai protokol kesehatan. Tapi kutiro-tiro te, denpiki' tu tae' tapatuhi tu napokadanna to ma'parenta ba'tu natole-tolena bang Bapak protokol minaa. Jadi, malaku mangkatulunga' lako kita mintu' sola nasang, tatontong umperhatikan te protokol kesehatan. Bukku' bang ami. Dapat bukku'. Mintu'na bai, dipasisesepi, tang dipasisese, ora tassu' tu tonda'na, narunga nasang tiak, belanna iamo la dipessaian lako tondok dao to. Pa lako kita ampu sara'a, ko pada payo bangpi to lantangmi. Ki diparampo io mai tondok, na kikua mintu'na kesadaranta, kurre sumanga', ente ke la kirande pole paraya. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Panda dibolong, kumua ko tu'tuan siulang lambe' nenne' sikadende' rara buku jomai ba'bana lembang. Tu rampo umpoulang rara-rara makamban na mata lalani buku tang sipeaderan, pakapana langngan umpakasalle rengnge'na kaso sitamben, umpabintin tana saririnna ma'dadian bati'. Kumua ko tontong ditoean sanda maleso rara makamban, kumua denna siupa' na tontong kalebu tallang nenne' memun bulo ala. Pakapana te mai ta'binna pa'sullean allo, buanna kaso sitamben na tontong la marumbu dadinna lobo' garaganna, na langngan sumarre daunna, langngan membua rara kenden ta'bi paraya ta pomaupa'i massola nasang. Bannang siulangna sola pandan umbalayanna, na langngan umpakasalle rengnge'na umpabintin tana saririnna. Rampo tongkoni allo leko'na unnisungi kulla' sumulena te dao nene' ba'tu ambe' takasayangi massola nasang. Te langngan la kukambio santung pa sangarara'na la kuka'bi riti bulawan pa'gantianan bulawanna. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Minggu. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Nene' Minggu Bokko tu rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulawanni buku tang siaderan rampo ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Indo' Pattung. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Indo' Pattung Lebani tu rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulawanni buku tang siaderan rampo ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Nene' Geral. Sangsiturusan sangtiangkaranna Nene' Geral Tumanete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapa'na Eki, tu marassanmo lan lantang nomoro 21, 24. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nene' Yusi. Sangsiturusan sangtiangkaranna Nene' Yusi Rante Tiku rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulawanni buku tang siaderan rampo ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Nene' Maksi. Rombonganna Nene' Maksi Balik rampo metanda marendeng kenen mekundai saraka rampo ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Boko. keluarga Nene' Boko, Bokko, tu rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako to balu. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Matana. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Ne' Matana Bokko rampo metanda mali' tu'tun kaboro' untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Maria. Keluarga Nene' Maria Bokko rampo metanda mali' untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Ne' Uban. Rombonganna keluarga Ne' Uban Bokko rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna bati' Ne' Sampe Banne. Rombonganna bati' Ne' Sampe Banne Bokko rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna bati' Ne' Liling. Sangsiturusan sangtiangkaranna bati' Ne' Liling Bebo Tumendeng, tu rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Arlin. Keluarga Ne' Arlin Bokko rampo metanda mali' untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna bati' Ne' Sila. Rombonganna bati' Ne' Sila Bebo Tumendeng rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Rante. Rombonganna Ne' Rante Bebo Tagari rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Salu. Keluarga Ne' Salu Balik rampo untanda tasikki rara makamban. Keluarga Ne' Salu Balik rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu. Katongkonan kamarintinanna bati' Ne' Sikka. Bati' Ne' Sikka Bebo rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Mane. Rombonganna sia Ne' Mane Leatung rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Be'tek. Keluarga Ne' Be'tek Bokko rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Adel. Sangsiturusan sangtiangkaranna Ne' Adel ba'tu Pong Limban Bokko rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Rasang. Nene' Rasang Soroako rampo metanda mali' untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Nengsi. Nene' Nengsi To Bau rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Papa Yoni. Rombonganna Papa Yoni ba'tu Petrus Pabiban Bone-bone rampo metanda marendeng kenen mekundai saraka rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Yose. Sia Nene' Yose Mamuju rampo metanda mali', metanda marendeng kenen mekundai saraka rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Nene' Ari. Nene' Ari Samarinda rampo metanda marendeng kenen mekundai saraka rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Pekis. Nene' Pekis Salutubu rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Frater Yakobus. Frater Yakobus Mamuju rampo metanda mali' untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Nene' Rianti. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Nene' Rianti To Bau rampo metanda marendeng kenen mekundai saraka rampo ma'tangkian suru'.